Paham kali siko? Kopseng. Indak bagulo. Baa tu, Mak? Kopi indak bagulo, pakai aia. Iyo, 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 Mak. Iyo, iyo. Untuak kini, untuak kini. Ko, Mak. Tadi ko. Hei, hei, hei. Alun tahu ang si Aden? Indak. Aden urang Bagak. Urang Bagak. Apo kalabiahan, Mak, kalau urang Bagak, Mak? Nak tahu ang? Yo. Nak jaleh bana dah. Iko sabalah tangan ko, ampek karuang goni bareh. Sabalah tangan tu. Karuang? Iyo. Dibakar cemburu dosen bunuh istri. Oh, atletik sai. Ang urang lapau. Iyo, Da. Rokok sabungkuih. Maaf yo, Da. Uda sia? Aden urang Bagak siko. Capek, ambiak rokok sabungkuih. Capek. Guang. Kalau ado manggaduang di siko, kecek ka den. Ndak ado urang nan bagak di siko salain den. Jaleh dang. Pokoknyo ado macam-macam, lapor ka den capek. Oh. Iyo. Sabanta yo, Da. Ha. Urang Bagak. Iyo. Wah, urang Bagak. Oh, urang Bagak apo lagi ang? Heh, ado. Sia-sia urang Bagak. Ah, urang Bagak. Hah? Urang Bagak. Imbau ka dalam. Nak tahu nyo jo den. Imbau urang Bagak. Ah. Imbau ka dalam. Apo? Ah, Da. Di dalam ado urang Bagak pulo. Ah, elok lah ngecek. Oh, keceknyo suruah Uda ka dalam. Suruah den ka dalam. Iyo. Ado urang Bagak. Tu ka dalam den. Iyo. Ang kecek inyo. Apo, Da? Kecek inyo den ka dalam. Kecek Uda ka dalam. Iyo, kini den ka dalam. Iyo, Da. Ah. Dulu lah. Ado juo urang Bagak siko lai ko. Sia urang Bagak? Lenggang. Wah, ah. Den suruah urang pai mambali ubek cacang ka lapau, ah. Yo, Bak, Bak. Pulang. Biak. Yo, Mak. Asik namo. Hah? Asik namo. Biak urang, Mak, samo karyawan baru. Urang luar, Mak. Nah, nah, karyawan baru. Mela. Oh, Mela, apo tu? Mela kit capek. Amak ingin tambah batu, tambah ikek? Indak, caliak batu yang caliak ikek yo lo. Kalau untuak Amak ado batu yang sangaik rancak. Apo tu, Biak? Batu nisan. Makasih, Biak. Iyo. Ha. Iko apo namonyo, Bang? Iko namonyo tapak ikiang. Tapak ikiang. Iyo, Pak. Kalau iko? Kalau itu namonyo bayang kalam. Bayang kalam. Soalnyo kalau disentuh ndak nampak. Oh, gitu. Iko baru lo, Mak. Baru takicuah urang tadi malinyo. Ayo dulu. Apo, Biak? Eh, batuk apo lai, Kang? Batuk, Biak. Obat. Wah. Iyo. Kalau batuk tu gampang. Apo tu, Biak? Ni tahu ubek yo? Iyo. Amak ambiak asam tapek. Ah, tu? Dibalah duo. Tu? Agiah garam. Tu? Agiah aia. Ah. Masukkan dalam plastik. Tu? Sudah tu Mak kabek. Tu, ah. Mak akan ka atok. Ka atok. Ndak apo? Bali ubek di apotek. Eh, kalau itu tahu ambo, Biak. Itu mangkonyo bali ubek sanak bisa. Eh, Mak, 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 batu, batu, Mak. Jadi. Ah, ndak usah tu leh, bapak leh. Mak. Ndak, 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 ndak.